كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана пхоьалгӀа хьадис ду вай дуьйцуш дерг, аьлча ялхолгӀа хьадис ду вай тахана дуьйцуш дерг, 40 хьадисах, берийн ахькамаш а, гӀиллакхаш а лаьцна долу. عن أم قيس بنت محصن رضي الله عنها. Умм Къайсо боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنها أتت بابن لها صغير. Иза йиънера шен жима кӀант валош элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لم يأكل الطعام. ХӀума йиъна дацара и бер, хӀума юуш дацара иза, аьлча дакхош дара-кх, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. И шен жима кӀант валош йиънера Умм Къайс. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кара хьаийцира и бер, шен голаш тӀе охьахиира цо иза. فبال على ثوبه, беро шен гӀуллакх дира-кх, хьатӀагӀуллакх дира элчан бедар тӀе. فدعا بماء. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи даелира. فنضحه ولم يغسله. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хи хьаэцна иштта тӀетуьйхира, амма и бедар йитта ца йиттира. Йитта ца йиттира. ТӀаккха хӀокху хьадисца доьзна долу ахькамаш, тӀаккха дика ахькамаш ду хӀокху хьадисца доьзна долу, къаьсттина тахана наношна дукха хьолехь оьшуш долу ахькамаш ду хӀокхахь. Иштта боьрша нахана а дора ахькамаш ду, дукха тахана бераш лелош берш наной бу. ТӀаккха церан и хьатӀагӀуллакх хилчи, вуьшта гӀуллакх хилчи, и бераш дуьллуш, лелош, лелаш берш наной бу, тӀаккха зударий бу. Цундела царна гуттара а хаа дезаш хӀуманаш долуш. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бер кӀанта, жима кӀант тӀевалийна ша элира-кх Умм Къайсо. Нагахь санна кӀант хьатӀа иза бедар тӀе кхеттехь, иза йитта а ца оьшу, эцу метте хи хьаэцна, хи тӀетоьхчхьана, хи дуй брызгать дичхьана, тӀаккха и меттиг цӀанлуш ю. КӀант, жима кӀант, цо гӀуллакх динехь ду иза. Амма жимачу йоӀа цо хьатӀагӀуллакх дичи, цунниг йитта езаш ю. И бедар шена тӀекхетта йолу меттиг, и йоӀа, жимачу йоӀа хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг, иза йитта езаш ю, и меттиг йила езаш ю, я йитта езаш ю. Элчан сахьабичо аьлла, Абу Самхьас: «كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم». Элчан гӀуллакх деш хьожуш вара ша, «فأتي بحسن أو حسين رضي الله عنهما». Хьасан я Хьусайн цхьаъ верг цаьршиннах схьавалийра элчан тӀе. Элчано шен кара хьаэцна Ӏаш волуш и, «فبال على صدره», элчан накхана тӀе шен хьатӀагӀуллакх дира цо. «فجئت أغسله», ша и йитта хьавеара. «فقال», элчано элира: «يغسل من بول الجارية». ЙоӀа хьатӀагӀуллакх дичи йитта еза. «ويرش من بول الغلام». Амма кӀант хьатӀагӀуллакх дичи, жимачу кӀант хьатӀагӀуллакх дичи, эцци хи царна брызгать йичхьана кхачам бу аьлла. Ткъа эцу хьадисо суннато вай тӀенисдина, суннато вай тӀенисдина, кӀант хьатӀагӀуллакх дичи, цигахь шариӀато вайна аьтто бина. Иза и меттиг йила а ца езаш, йитта а ца езаш, тӀе хи брызгать дичхьана, тӀе хи тоьхчхьана кхачам бу. Амма цигахь ши бехкам бу. Дуьххьарниг кӀант хила веза иза, йоӀаниг вай ма-аллара йитта езаш ю, йоӀа гӀуллакх дича. ШолгӀаниг, أن يكون رضيعا لم يأكل الطعام. И бер деккхаш хила дезаш ду, яа хӀума юуш доцуш. еа хӀума юуш доцуш. Амма еа хӀума яа доладелча и бер, еа хӀума еза а езаш, и еа хӀума яа доладелча, тӀаккха эцу кӀанта хьатӀа гӀуллакх дичи, йоӀаниг санна, йиттина цӀанъян езаш ю иза хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг. ТӀаккха и цаьршинна юккъахь кӀант хьатӀана а, йоӀ хьатӀана а юккъахь башхалла яр, и хӀун бахьана долуш ду техьа аьлчи, цигахь Ӏелим наха бахьанаш хьехийна. Иза имам ШафиӀига хаьттинчу хенахь, элчан хьадисах лаьцна: «يرش من بول الغلام ويغسل من بول الجارية». Жимачу кӀанта хьатӀа гӀуллакх дича, хи тӀе брызгать дичхьана кхачам бу, «ويغسل من بول الجارية». ТӀаккха йоӀо хьатӀа гӀуллакх дичи, иза йитта еза аьлла долу. Цу хьадисах хьокъехь хаьттина имам ШафиӀига: «والماءان جميعا واحد». Иза ши хи цхьаъ ма ду иза аьлла. То есть, и шиъ и хьатӀа, йоӀера, кӀантера цхьаъ дац и хи аьлла. Ткъа имам ШафиӀис аьллара: «لأن بول الغلام من الماء والطين». КӀант, цунна хьатӀа иза хих а, поппарх а ду аьлла. «وبول الجارية من اللحم والدم». Амма йоӀа хьатӀа иза жижигах а, цӀийх а ду аьлла. Кхийтирий хьо, элира цо. Ша ас, элира цо, ца кхийтира аьлла. Абул Яман ал-Мисрис боху. ТӀаккха цо элира: «Баккъала АллахӀ Дала Адамца хьакхоьллина». Поппархца хьакхоьллина ву-кх АллахӀ Дала Адам, глинах вина ву-кх иза. Цул тӀаьхьа Хьаваъас хьакхоьллира Адам пӀендах. Цундела Хьава жижигах а, цӀийх а хьакхоьллина ю. И бахьана долуша ду аьлла цо иза. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, шолгӀа бахьана: «أن بول الغلام يتطاير وينتشر هاهنا وهاهنا فيشق غسله». КӀанта, жимачу кӀанта гӀуллакх дечу хенахь, цунна хьатӀа дӀасадаьржина хуьлу иза. ДӀасадаьржина бедар тӀе кхета иза. Йоккха меттиг дӀалоцуш. Цундела и йитта хала ду. Цундела шариӀато атто бина. Амма йоӀа хьатӀа гӀуллакх, цунна цхьана метте кхета иза, дӀасадаьржина а доцуш. Иза йитта хала дац аьлла. Ткъа кхоалгӀа дерг, йоӀа хьатӀа иза «أنتن من بول الغلام». Иза тӀех чӀогӀа вон хьожа йолуш ду кӀанта хьатӀал аьлла. И бахьана долуша башхаллина аьлла, и бахьанаш долуш башхаллина эцу хьатӀа юккъахь, кӀанта, йоӀа аьлла. ТӀаккха и муха цӀанъян еза и меттиг, эцу кӀанта, жимачу кӀанта, векхаш волу жимачу кӀанта хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг. Хи хьаоьцу, хьаэций, и хи просто куьйгаца хьаэцахь, просто иштта тӀе брызгать дичхьана даьлла-кх иза. Я куьйгаца дойла, я муьлхха а цхьа кхечу хӀуманца брызгать дойла, хи тӀе брызгать дичхьана, эцу хьайн хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг, ша йолу меттиг чу а лоцуша, брызгать дичхьана ваьлла-кх хьо. Йитта а ца еза иза, я хьекхо а ца еза иза, просто тӀе хи брызгать дичхьана даьлла ду-кх цигахь. ТӀаккха и бохург дац, эцу бер, эцу жимачу кӀанта, декхаш, векхаш волчу эцу жимачу кӀанта хьатӀа нажас дац бохург дац иза. Нажас ду иза. ЙоӀаниг санна, иштта кӀантаниг нажас ду. Амма шариӀато бина атто бу-кх иза. ТӀаккха и беро еа хӀума яалц бай, иштта и хьукма дац. Амма еа хӀума яа доладелча, и бер, и кӀант, я ду-кх вай, и кӀант еа хӀума яа волавелча, тӀаккха-м йитта еза цунна хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг. Цигахь уже брызгать дичи кхачам хир бац, яа волавеллачул тӀаьхьа. Ткъа имам Ахьмад бин Хьанбалс аьлла, нагахь санна беро еа хӀума яахь, Яа хӀума еза а езаш цуьнга, стремиться а деш цо яахь, цо хьатӀа гӀуллакх дичи, и цунна хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг юьлар ю, юьттар ю аьлла. وليس إذا أطعم. Амма цунна и яа хӀума яийча, тӀаккха дац иза. Цо ша яар ду иза, цо ша езар ду иза цунна. Масалан, цхьаболу зударий, и бер деккхаш хан ю иза, а цхьа а яа хӀума еза хан яц цунна иза, я цунна цхьа стремление, оцу яа хӀуманга стремление хуьлу хан яц иза. Ну, цхьаболу зударша кашнаш даадо, я кхин йолу смесь яайо, масалан, шайн шуранца цхьа проблема хилча, кхин хилча. И хилчи а цо эццехь юуш йолу яа хӀума яц иза, хӀунда аьлча оцу беро цхьа стремиться а деш, хьа а йоьхуш, я цхьа куьг дӀа а кхийдош, иштта хьал дац цигахь дерг. Иштта хилчи, боху цо, имам Ахьмад бин Хьанбалс, тӀаккха и деккхаш санна лоруш ду и бер. ТӀаккха цунна хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг тӀе брызгать дичхьана кхаьчча, кхочуш ду. Амма цо яа хӀума юучу хенахь, ويريد الأكل, яа хӀума еза а езаш. То есть беран тӀе ма хьаьжжа гуш хуьлу-кх цунна, и яа хӀума езаш юуш елахь цо иза, я ша лелош дерг хӀун ду а ца хууш, цхьа багахь Ӏуьттуш елахь, я, масалан, цу бере хьаьжжина хуьлу-кх иза. ТӀаккха нагахь санна еза а езаш цо дууш далахь, и хьатӀа тӀекхетта йолу меттиг кӀант валахь а, йоӀ ялахь а, и меттиг йила еза, йитта еза. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу. И хӀун пайда бу аьлчи, цхьаболчу нахана моьтту, ша нажасах дӀахьакхавелчи ламаз карардолу моьтту. Масалан, хьатӀа дадеана беро хьан куьйга тӀе хьатӀа телча. Я нана, масалан, берийн памперс хоьчу хенахь, эца нажас тӀе куьг хьакхаделча, ламаз карардолуш дац цунна. Просто шен и меттиг йила еза цо, и меттиг дӀацӀанъян еза цо. Амма ламаз карардолуш дац цунна, ламаз духуш дац цунна. Ламаз эцар ду, иза карардолуш дац цунна. ТӀаккха эца бера цӀано ечу хенахь, эца беран цӀано ечу хенахь, цунна Ӏавратах куьг кхетча, цунна хьалха йолчу бехкийн метте хуьлийла иза, я тӀехьа йолу бехкийн меттиг хуьлийла иза, цунна нажас ара йолуш йолу именно эца метте куьг кхетчи, ламаз духу я ца духу? Ламаз карардолу я ца долу? Ӏелимнехан разногласи ю. ЧӀогӀа дерг иза духуш хилар ду. Ламаз духуш хилар ду чӀогӀа дерг. Иза ӀатаӀс аьлла, ШафиӀис аьлла, Абу Саврс аьлла, имам Ахьмадс аьлла, Исхьакъ бин Рахавайс аьлла. Церан далил хӀун ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду: «من مس فرجه فليتوضأ». Шен Ӏавратах куьг хьакхаделла волу стаг, «فليتوضأ», ламаз оьцийла цо аьлла. ТӀаккха шечух куьг хьакхаделча ламаз оьцуш хилчи, тӀех хьакха ду иза, кхечун Ӏавратах куьг кхетчи ламаз эца дезаш хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, бера хьаэца кара, кара эца голан тӀе ваха ву мегаш хилар, бер кара эца мегаш хилар, иза хазачу гӀиллакхехь хилар, иза бераца къинхетаме хиларх ду хӀокху хьадисехь. ТӀаккха жима йоӀ, масалан, йоӀ иштта кӀант санна, иштта кара эца мегий аьлчи, цу хьокъехь Сахьл бин СаӀд ас-СаӀиди, АллахӀ реза хуьлийла цунна, уьш боьлхуш болуша, цхьа жима йоӀ яра хаза кечйина. Цо хьаэцна, гола тӀе вахьа а хайина, коьртах куьг хьаькхна, доӀа дира цунна, беркат доьхуш. Цо гойту вайна иза иштта жима йоӀ а хьаэцна кара эца мегаш хилар. Ахьмад бин Хьанбалс боху, жима йоӀ кара оьцуш шен гола тӀе вахха а яра, цунна бат яккхар, и мегаш хӀума дуй аьлчи, «فإن كان يجد شهوة فلا», нагахь санна адам цхьа вон ойла дагайогӀу шахӀват долуш хьал хилахь, тӀаккха дац, тӀаккха мегаш дац. «وإن كان لغير شهوة فلا بأس», амма цхьа вон ойла йоцуш, цхьа шахӀват доцуш хӀума далахь, тӀаккха цхьа хӀума дац боху, тӀаккха мегаш ду иза боху. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.